Grüß dich zurück bei Generation Zero und dem Landfall Update. Wir werden heute einfach mal beginnen, eine Basis aufzubauen mit den neuen Bauelementen aus diesem doch sehr kleinen DLC, gell? Und wir werden dieses dann in zwei Modi probieren, auf normal und auf schwer. Genau. Das wird aber in drei Teilen aufgeteilt. Also heute bauen, beim nächsten Mal normaler Modus und dann schwer. Genau. Und zwar, Entschuldigung, ja, wir gehen jetzt mal ins Baumenü. Was haben wir alles? Das ist eh altbekannt, es ist da dazugekommen. Diese dekorative Widerstandshecke und dieser hohe Widerstandsscheinwerfer, hoher dekorativer Laternenpfahl mit mehreren Scheinwerfern. Ja, das freut uns. Da die typischen Bänke, die du halt hast. Wir fangen einmal mit diesem Schmonzes an und werden das einfach, ich hätt gesagt, aufgrund der Zugänglichkeit positionieren wir die Sachen alle da beim LKW. Einmal. Dann die Plundra. So. Dann, was haben wir da? Die Recyclingstation. Das ist eh alles altbekannt. Ich glaub, da brauch ich dir eh nimmer viel erzählen. So. Ja, ja, ja. Dann haben wir, das braucht man nicht unbedingt, mit dem Fahrrad fahr ich nicht so gern. Also Kleiderfertigungsstation, die tun wir da dazu. Genau. Und zu guter Letzt Verbrauchsgüter, bitteschön. So, macht sich schick, schaut gut aus und ja, eh schon wissen, um was geht. Dann hätt ich mir gedacht, wir müssen die Basis sowieso kleiner machen. Also, ja, du kennst dich, glaub ich, eh aus. Was ich mittlerweile relativ interessant find, du hast jetzt überall ein Kategorielimit dabei. Das find ich nicht so schlecht. Wir werden uns das alles ein bissel genauer anschauen, was, wie, wo, warum und wieso. Und wir werden da schon her, ich hätt mir das so gedacht. Weil du hast nämlich überall noch immer ein Baulimit oben. Es ist jetzt nicht unbedingt das Schlimmste, was du machen kannst, aber würde ich mich auskennen bei Mods, würde ich mir schon was einfallen lassen, dieses Baulimit ein bissel auszuhebeln. Na, wahrscheinlich geht's nicht wegen am Server. Ich weiß es nicht. Ich kenn mich da nicht aus. Ansonsten bitte nicht prügeln. Ich will dir heute keine Kleider bügeln. Genau. Da tun wir das da noch her und dann haben wir da hinten schön so ein bissel. Warte mal. Dann haben wir da mit Abschluss beim LKW haben wir dann unsere schöne Ruhe, gell? Das wollen wir ja haben. Jetzt weiß ich aber nicht, wir sind da bis zur Mitte ungefähr, glaub ich, hergegangen vom LKW, gell? So, ja. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Weißt du was, da können wir aber eh gleich ganz da vierer gehen. Und das passt. So. Eine kecke Hecke. Genau. Sehr geil. Gut. Diese Seite. Na, wir fahren mit der Hecken da um. Genau, so machen wir's. Jetzt möcht ich aber nur wissen, inwieweit das das Baulimit einschränkt. Warte mal. Kategorienlimit von 800. Ah, okay. Also 150 hast prinzipiell und das zeigt dir dann das komplette Limit an. Okay, ja, das ist eine feine Geschichte. Gerüstrampe, wie hoch ist die? Ja, aber hab ich die Chance? Ah. Okay, Baby. Ja, des san ja feine Hunde, wirklich wahr, hörst du. B. Wart amal, wart amal. Wir dan em, den Burschen dan mer em weg. Weg is. Haha, erst die Technik. Wahnsinn. Machen wir so. Dann können wir das hier drehen. Das wird aber so ziemlich einer der wenigen Ausflüge in den Baumodus aus einem einfachen Grund. Ich möcht zukünftig weggehn von Baumodi und mich dann wieder a bissel mehr, das hab ich auch schon bei Fallout 4 so vor, mich dann aber auch a bissel mehr wieder auf Stories, na, wie heißt's? Fixieren oder fokussieren, genau. Weil prinzipiell gesehen sind ja diese ganzen Baumodi eh immer is Gleiche. Prinzipiell. Wart amal. Man könnte doch hergehen. Wart amal. Wenn mer die hacken. Wenn mer die hacken da. Weg da. Zerlegen. Genau. Können mer eigentlich da mit der Grütze, könnt mer eigentlich da weiter umfahren. So. Bauwerke und das da. Das trauen mer noch. Naja, schaut fast schlecht aus. Ja, das können mer so lassen. Ich glaub, das passt. Genau, ja genau, hörst, das passt. Das hat er sich gut ausgedacht, hörst du. Ich sag das. Also ein richtiges kreatives Kindle halt. Hahaha. Weißt was? Dass mer von zwei Seiten da uff können, machen mer so. Und das lassen mer so. Genau. Jetzt schauen mer mal. 45 von 150. Ich hab ja gesagt, wir wollen eine etwaig kleine Basis bauen. Also werden wir diese kleine Basis vom Platz her etwaig gediegen ausnutzen. Wir machen da zwei Türen. So. Na, schaut ja aus wie Kraut und Rübe. Eigentlich genau mein Stil. Kraut und Rübe. So. So. Perfekt, Baby. Aber irgendwie gefällt mir das jetzt nicht. Das hat ja da keinen Abschluss, keinen gescheiten. Dann werden wir das anders fabrizierowitsch. Bitteschön, das tun wir weg. Das tun wir weg. Wie von Zauberhand. B. Das hab ich gesagt, gell? Ja. Dann machen wir ihm das so. Die Ecke machen wir ihm so. Jetzt steht es da zwar drüber außi, aber das ist ja mir wurscht. Wir werden das so machen und da in die Ecke, da links, da, genau da, werden wir ihm dann so einen aufstellen, genau, so einen. Dann. Nee, so. Genau. Jetzt überleg ich noch grad, jetzt überleg ich noch grad. Einen Schritt nach dem nächsten. Weil zu viel merk ich mir dann nicht mehr. Nein, es ist ja wirklich, momentan merk ich mir gar nix. Hoppala. Nein, nicht B. Das brauchen wir. Ja. Genau, und da hinten dan mer da eini. Klein, fein und so. Ja? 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 Und so. Genau. Haha! Schurke mit der Gurke. Dan mer da her. Dann einmal. Jetzt kommt mir erst die Wut. Ach so, na. Das könne mer da eigentlich, wart einmal, wann mer hergangen. Na, das könne mer eh so lassen. Du kommst da um, dann werden mer da a Stickl außergehen und werden da rundum und um das zumachen. Genau. Den Quagel, den Quagel dan mer da her, dan mer da her, da und da und da und da. Haha, Schurke. So. Ach so. Jetzt bin ich da um eins daneben. Da könnt mer eigentlich ja komplett zumachen, gell? Ja, aber jetzt steht es da wieder durchaus. Hörst du wieder, kack dir net die Buxen voll. Doch, aber gleich. Wart einmal, machen mer's anders. Wenn's so nicht geht, dann müssen mer's eben anders machen. Und im Andersmachen san mer eh Weltmeister. Q, jetzt bleibt das. Jetzt bleibt das dort zwar so a bissl offen, offener, so. Entschuldigung. So. So. B. Wie du vielleicht in der letzten kleinen privaten Aufnahme, was ich da hochgeladen gehabt hab, wenn du das gesehen hast, das Massaker, ich kann die großen Maschinen absolut nicht einschätzen vom neuen DLC. Ich kann sie nicht einschätzen. Vielleicht hast du ein paar Tipps und Tricks, wie du da drauf vorgehst. Ich weiß halt nur eins, ich werd mir dran die Zähne ausbeißen. Das kann ich dir jetzt schon verraten. Genau. Dann machen wir das so. Das gefällt mir auch nicht. Weißt was, wir werden das anders machen. Ja, wir werden das jetzt vermaledeit so machen. Und beim Abschluss von dem ganzen Schas werden wir ein bissl improvisieren. Schau her. Das machen wir. Was ist denn das überhaupt? Ah. Na, ich bin ein Dödelmann. Wart einmal. Das können wir eigentlich dann so hersetzen. Weißt, immer wieder ein bissl aufs Limit schauen. So. Herst, das schaut aus wie frisch gekauft und nicht aufgemacht. Geil. Des kenne mer do einer tun aus Ecken. Do. Ich mein, wir werden, offen und ehrlich gesagt, wir werden die meiste Zeit heraußen verbringen. Über das Warum und Wieso lässt sich zwar streiten, aber ich bin net unbedingt der Mensch, der da viel drinnen sitzt in der Basis und ruhig bleiben kann. Das kann ich net. Ja, aber das große Problem ist, dass uns die Maschinen die Wände gleich mal wegrotzen. Das ist ja das Problem. Und vor allem jetzt, wo sie immer stärker werden, weißt? Ja, das mit dem Baulimit, das is a bissel, weiß ich net. Aber wahrscheinlich lässt sich's technisch net anders umsetzen. Aber wie wir wissen, ich hoffe, die Entwickler lassen sich net dazu verleiten, dass sie's dann so machen wie in Fallout 76, weil dann ist auch dieses Spiel für mich Geschichte. Ja. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Einmal. Mei, net da, mei du Nuss, du. Nötigenfalls, wenn das Ganze schief gehen sollte, können wir später ja noch immer umbauen. Das ist ja alles kein Problem. Da haben wir Kategorienlimit 5, Kategorienlimit 10. Ach so, Fallen, okay, jetzt versteh ich's. Ja. Ja, ich bin schon alt. Ich brauch a bissel länger, bis ich was versteh. Man gut, es hat zwar immer geheißen, man ist so alt, wie man sich fühlt, aber na ja, gut. Vier Fallen noch. Da haben wir fünf und Boah, schaut geil aus, ha? Hat schon was. Wie du siehst, wir haben ja eigentlich eh genug Ressourcen. Wieso können wir von... Wir können fünfe von dee aufstellen und fünfe von dee. Also das mit dem Kategorienlimit, das ist schon a bissel, weiß nicht. Naja. Das könnt ma da nebenher da. Ich bin ein... Wart amal. Ja, is jetzt wurscht, ob das jetzt a bissl im Radius, ob das jetzt net synchron miteinander is oder sonstiges, das is mir jetzt amal wurscht. Mir geht's jetzt einzig und allein amal nur, dass ich mal probieren kann, wie der ganze Quargel da funktioniert, weißt? Boah. Ah, das is a Brocken, ha? Wart amal. Na. Jetzt zerlegen ma das amal. Dann tun ma den da her. Und was tun ma da her? Da könnt ma a paar, also na, wart amal, da kann ich nur mehr drei Fässer herstellen. Den tun ma da her. Und den tun ma da her. Genau. Da haben ma fertig. Da können ma jetzt noch an herstellen. Na. Ach so, okay, Entschuldigung, mein Fehler, mein Fehler, Entschuldigung. War nur beabsichtigt. So. Ja, a paar Minen hab ich noch, die können ma eh aufstellen, das is alles kein Problem. Da können ma noch a Falle herstellen. Die tun ma, wo tun ma die hin? Da her. Limit erreicht. Na gut. Dann hauen ma uns da noch so Ecken her. Das Problem is, wir müssen das ja, ich würd das alles so bauen, dass das alles auch reparierbar bleibt, weißt? So, so. Na, schaut fast schlecht aus. 107, da haben ma noch 43 Möglichkeiten, was mir sehr gut entgegenkommt. Da haben ma fertig, da haben ma fertig, da haben ma fertig. Ah, jetzt versteh ich's, okay. Ja, okay, das mit dem Baulimit, das is a bissl, naja, wurscht. Aber wir werden ja dann sehen, was ma davon haben. Genau. Genau. Da stellen ma uns also a Türmle her. Und das zweite machen ma da. Ja. Die dürfen sich ruhig die Zähne ausbeißen. Vier können ma noch aufstellen. Ja. Wir werden von die zwei und von die zwei werden ma noch aufstellen. Ich nehm die Türme nämlich gern auch, ich sag das jetzt ehrlich, wie's is, um zum um die Mauern ein bissel zu verstärken. Es ist recht geil. Ah, da ist er, da, da, da. Genau. Da ist der, da, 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 da. Der Dati. Ja, ob das reparierbar bleibt, ich weiß net, ha? Können wir so herstellen. Ja. Jawohl, schaut auch scheiße aus. Na, wir werden das anders machen, schau her. Ja, Idee. Den da tun wir weg. Und den tun wir auch weg. Scheißen wir auf die Türme. Warte mal. Da brauchen wir das. Wir könnten uns noch vier von diesen hier genehmigen. Ich glaub, wenn wir uns jetzt vier von diesen hier genehmigen, haben wir mehr davon. Jetzt schau ich nur grad, was für ein Radius das der abdeckt. Okay, so. Naja, das können wir lassen. Wurscht. Tun wir den Turm auch weg. Tun wir den da her. Den Quagel. Schau her. Dann machen wir kurz weg. Genau. Den schließen wir da zu. Und mit dem anderen Turm, was wir da gehabt haben, das muss der gewesen sein, genau. Hat es dann, er hat zwar keinen schönen Abschluss da, aber das ist mir jetzt eigentlich relativ blunzen. Blunze wie Rosette. Warte mal kurz. Müssen wir da einer? Na, eigentlich net, weil ich hab ja den Turm da eigentlich nur zur Stabilisierung beziehungsweise zum Schutz vor de Wänd. Da hinten machen wir nix. Wir brauchen nur da. Irgendwas, was uns da ein bissel alles zusammen, alles, was uns da ein bissel was zusammenhält. Mamma mia. Da in den Spiel ist immer schnell finster. Es wird sich aber net ganz ausgehen, wenn ich dort jetzt nochmal einen, wie sagt man? Es wird sich aber net ganz ausgehen, wenn ich dort jetzt nochmal eine Runde umtrage. Aber ich glaub, da sind wir eh einer Meinung. Ja, das Reparieren wird ein bissel ein Schas werden, aber ist ja wurscht. Na, tun wir weg. Das ist nix. Na, ich hab a andere Idee. Mir werren das jetzt amal so belassen. Mit dir fahr ich a Stickl außer. Du warst das, gell? Ja. Mit dir fahr ich a Stickl außer, wie ich, ach so. Eh so. So. Also in zu großen Größen derfst do aa net denken. Aber ich glaub, do sin mer dann eh mit allen durch. Ja. Ja, mir werren uns den Rest vom Holz, was mer haben, und die Materialien, die werren mer uns jetzt a bissl aufghalten. Und werren versuchen, wenn sich's zeitlich ausgeht, sollte uns irgendwo a Tank hängen bleiben, weil er net weiterkommt oder so, keine Ahnung, werren mer uns do die Zeit nehmen, um Reparaturen durchzuführen. Genau, und daher belassen mer das sin jetzt noch fünf, 24. Ja, mir belassen die 24 Stück, was mer dann in der Kategorie-Limit haben, die belassen mer uns. Weil dann kennt mer nämlich improvisieren und der Rest ergibt sich dann, wenn mer so weit sin. Genau. Und der normale Modus wird ja dann einfach nur einmal die Sichtweise darauf sein, wie die KI angreift. Im Prinzip is er jetzt vorerst vorrangig einmal nur um die FNIX-Klasse gegangen oder um die FNIX-Maschinen. Mal schauen, ob die Sowjets mit angreifen. Das weiß ich noch nicht. Das hab ich noch nicht ausprobiert. Das wird dann eine Premiere sein, genau. Und mit diesen Ja, es bleibt reparierbar. Das war mir eigentlich. Das war mir ein Hauptaugenmerk dieses Ganzen. Geschwafels da. Wart einmal. Na komm. Hau dich auf, verhörst du. Komm, du sollst da net runnerspringen. Das is ein stures Trumm. Naja, warum auch net? Ich bin ja um keinen Deut besser, was Sturheit angeht. So. Okay, ich glaub, das könne mer so lassen. Haben mer jetzt noch? Beim Licht haben mer 25. Weißt was? Da platzieren mer uns noch vier, weil's so lustig is. So, dann haben mer jetzt dort 20 Plätze frei, so gesehen. Bei den ganzen Quargel. Entschuldigung, und der Rest ergibt sich dann, wenn mer so weit sind. Genau. Ich hoff, das funktioniert. Wart amal, kennen wir da hinten? Net, ich häng. Scheiße. Haha, häng nimmer. B. Dann hauen mer den Schas da zuba wieder. Perfekt. Was, damit unser schönes Licht aufgeht, weil es wird sicher auch des Nächtens werden, wenn wir kämpfen. So, da. Hilft ja nix. Es hilft ja nichts. Wenn schon nichts mehr Gescheites herauskommt, dann muss man improvisieren. Ich muss momentan eh sehr viel improvisieren, weil momentan in puncto Videospiele nix interessiert. Scheiße, uns is das Elektrolyt ausgange. Ich wer gleich narrisch. Ja, wurscht, wir müssen sowieso Elektrolyt farmen. Vielleicht find ich noch irgendwo was. Dann kenne mer da weitermachen mit den Schas. Da, Elektrolyt is mer ausgange. Ich brauch ja noch Uran, brauch ich noch. Zu tun hätt ich ja noch genug in dem Spiel. Aber es hat ja derzeit eine Sache überhand genommen in meinem Privaten. Ja, was mich momentan ein bissel abhält davon. Wart amal, jetzt bin ich was neugierig. Der Turm muss weg. Bin ich grad draufgekommen. Weil der Turm blockiert ihn. Ja, das geht sich aus. Na, der is einmal im Weg. Machen mer's so. Endeffekt spielen eh wir Karnickel und locken die Maschinen in die Richtung, wo wir's brauchen. Wenn's funktioniert, heißt's. Das gefällt mir mal gar net. Ich hoff, dass wir noch ein bissel Bau haben. Genau. Wart amal, dann tun mer das nochmal weg. So, dann können wir nämlich, wenn's uns passt, da einer, können da mithelfen ein bissel. Können da umspringen. Können da ein bissel en Parcours machen. Perfekt, Baby. Na, Entschuldigung. War nur beabsichtigt, dass ich da jetzt ins Ohrwaschel hust. Damit du auch gleich was davon hast. Wie weit geht das Maschinengewehrl? Shit. Weg damit. Mir werren das so machen. Ich hab e Idee, schau her. Mir werren die Wand da einfach nochmal verstärken mit den Schas. Genau. Und das werren mir dabei so belassen. Den einen Turm, den ich jetzt net hab. Wo tun mir denn den hin? Weißt was, das is mir alles ein bissel zu risikoverbunden. Den einen Turm, was mir da noch haben, den da. Sandkampf, ja. Den nehmen mir dabei da her. Genau. Ja, Spiel, danke für deine Entsinnung. Ich weiß, dass das nicht mehr möglich ist. Bauwerke, wart einmal, war e andere Idee. Also, die Fallen, die nehmen mir, die lassen mir uns, die halten mir uns auf, die nehmen mir für später mal. Dann wär's aber sinnvoller, wenn wir das da nochmal verstärken. Wir können, nein, wart einmal, dann tun mir den einen da weg. Dann können wir zur Vorsicht, wenn mir's brauchen, da einergehen. Haben eigentlich eh nur mehr vier Stück, können mir jetzt noch bauen. Na, viel is net. Er hat einen guten Dings. Er hat seinen Radius, den er ausfüllen kann beim Rausballern, und da eins, zwei. Eins, zwei. So, jetzt sind mir fertig. Okay. Das is mir jetzt grad aufgefallen. Wir werren mit denen einfach ein Stickl außergehen. Gute Idee, is e gute Idee. Na gut. So dann, ich hoff, ich hab dich ein bissel unterhalten. Auf meine eigene Art und Weise. Ich weiß, ich bin ein anstrengender Charakter. Aber jeder is, wie er is, gell? Und beim nächsten Mal starten wir einfach mal den normalen Modus. In der Zwischenzeit wird net viel passieren. Elektrolyte werren mir brauchen. Da brauch ich aber bestimmte Materialien. Und vor allem, ich muss eine Loot-Runde einlegen. Und zwar hier. Genau, weil ich ein paar Materialien brauch und der Rest ergibt sich dann, wenn mir soweit sind. Also dann, ich wünsch dir was. Bis zur normalen Schwierigkeitsgrad technischen Basisverteidigung. Baba dabei.